Turismo ta sigui desaroya tur dia y e oferta cu Aruba tin na su huespednan ta keda varia. Ta den e dinamica aki ultimo decada e trend di bin casa na Aruba a bira popular. Mi tin casi mas di 11 aña cu mi mesun compania y mas di 5 aña eigenlijk trahando den e ramo aki cu echt mi ta enjoy masha hopi mes. E trabou di un wedding planner ta masha varia y ta cuminsa for di hopi prome cu e fecha di casamento mes. Cu hopi detaye envolvi, e base di organisador di evento asina ta pasenshi. E trabou aki eigenlijk ta mas detaye cu otro cos. Bo mester ta hopi atent, willing pa scucha e cliente y purba di crea pe locual e tin den su cabes. Esey ta eigenlijk e basico y bo mester ta willing di deal cu hende nervioso. Bo mester tin hopi pasenshi, pero hopi pasenshi. No solamente cu e pareha, pero tambe cu e familiarnan cu ta bin, e amigonan. Y bo mester ta semper ready, willing and able to help. Pa e generacion nobo, e negoshi di wedding planning den turismo ta brinda un sinfin di oportunidadnan. E ta mas trabou di locual e ta mustra si, y pasenshi ta e liña cora cu ta core den henter e trayecto. Y bo mester tin un actitud positivo a toda ora. Eigenlijk esey, e actitud positivo ey ta conta pa cualkier ramo cu bo ta traha aden, si bo kier ta succesvol den bida. Aruba ta un destinacion ideal pa parehanan contrae matrimonio. Por combina e bruid cu poco vakantie pa e pareha mes y e invitadonan. AHATA ta orguyoso di su miembro Ceremonies and Celebrations in Aruba, brindando servicio di calidad, percurando pa recuerdonan inolvidabel cu lo sigui trece e pareha bek tur aña pa nos isla, celebrando nan aniversario. Ami ta turismo.